Wann ee bësse kuckt, wéi de Bachelor professionnel en sciences de l'éducation, wéi deen entstan ass an och wat d'Antécédenten sinn, dann ass et, da fënnt een u sech ausgangs vun den nonzeger Joren eigentlech zwou Bestriewunge fir eppes an der aler Schoulmeeschtechausbildung ze änneren. Dat eent, dat war e Groupe de réforme curriculaire oder och einfach fir e ganz nei, eng nei, ganz neien Ausbildungsprogramm, deemools nach um ISERP, ze kréien. An dat war e Grupp, deen ass agesat gi vum deemolegen Direkter vum ISERP, den Här Kerger. Do hunn Enseignanten matgeschafft, déi deemools um ISERP enseignéiert hunn, an et hunn awer och extern Leit aus dem Kanada, aus vu Genf matgeschafft, fir do eben en neie Programm ze maachen. Dat war an där Hinsicht relativ wichteg, well dee Grupp, deen huet e Pabeier verfaasst, a wéi et dunn vun, ech géif emol soen, 2001 dunn ëmmer méi konkret ginn ass, datt tatsächlech, an och ënnert dem, datt eng Uni géif geschaf ginn, an och ënnert dem, ënnert der Initiativ vun der deemoleger Héichschoulministerin, der Madame Erna Hennicot-Schoepges, Dunn war et eigentlech gutt, datt, kënnt ee bal soen, datt den alen ISERP eigentlech seng Hausaufgabe gemaach hat. Well et louch e Pabeier um Dësch, et louch en Dokument um Dësch an et konnt een net soen, Lauschtert emol, Dir hutt keng Iddien, Dir hutt keng Anung, wéi dat kéint sinn. An an där Hinsicht denken ech, datt dat Dokument opgrond vun deem, vun deem Aarbechtsgrupp, deen iwwer zwee, dräi Joer awer getagt hutt, an datt dat sécher wichteg war. Op där anerer Säit muss een awer och soen, hu mer vun, also 1999, 2000, hu mer e Recherche-Projet geschriwwen, fir an där aler Ausbildung op d'mannst eng Plage ze fannen, fir eng Reform do ze maachen, esou e Pilotprojet, datt ee kënnt soen, kéint dat och aneschters funktionéieren. An dat war deemools eng Equipe, do war de Gérard Gretsch derbäi, do war och d'Brigitte Stammet derbäi an ech selwer. wou mer versicht hunn, iwwert dee Projet, deen deemools Decotec geheescht huet, wat eng Ofkierzung ass fir u sech Developpement an Ausbildungskontexter, déi dann och nach zousätzlech duerch nei Technologië beräichert an ugeräichert gi sinn, an virun allem awer och drop ausgeziilt hu fir eng Gemeinschaft ze kreéiere vun de Leit, déi deemools um ISERP geschafft hunn, vun de Studenten an och vun de Formateurs de terrain oder vun de Patrons de stage, wéi mer déi deemools genannt hunn, an datt déi sollten u sech un enger gemeinsamer Léiergemeinschaft participéieren an och, jo, géigesäiteg Aarbechten, déi entstan sinn, Prozesser, déi opgezeechent goufen, kommentéieren, analyséieren an och weiderféieren. An dee Projet, deen Decotec-Projet, deen ass gelaf vun 2000 bis 2004 an dat war am Ufank e Mini-Grupp vu Studenten. Dat war esou wéi haut quasi eng, eng mol net d'Envergure vun enger Entitéit, vläicht éischter esou 20, 30 Studenten, déi mer do geholl hunn a mat deem mer dat probéiert hunn. A wat awer relativ interessant war a wat ganz schnell och flott Pisten opgewisen huet, Sou dat am Fong geholl do vun 2000, dat weess ech net méi genau, ech mengen 2003 un, eigentlech dat ganz zweet Joer aus der aler Ausbildung no deem, no där Approche funktionéiert huet, also eng Léiergemeinschaft, wéi ech elo grad beschriwwen hunn, vun all deene Leit, déi do matgemaach hunn, an och eng ganz staark Orientatioun schonn op d'Dokumentatioun vu Prozesser, d'Dokumentatioun vu Prozesser, wéi léiere Kanner, an dann déi och versicht ze analyséieren, datt een e bësselche erausfënnt, mäi Gott, datt Léieren net einfach nëmmen eng direkt Konsequenz ass vun Enseignéieren, datt dat u sech no ganz anere Reegelen ofleeft. An dat war dunn eng, denken ech, och eng ganz, eng ganz flott Equipe, een eigentlech e fruchtbaren Nährbuedem, wéi et dunn drëms gaang ass, fir vun 2003 un eng, eng total nei Formatioun op d'Been ze setzen. A wann een dat da bësse kuckt, da gesäit een och, datt do dann ab 2003, Ufank 2004 och dru geschafft ginn ass, fir dat dann iergendwann eng Kéier en place ze kréien. Do war dann e Stéchdatum gesot ginn, 2005 am Hierscht soll et lassgoen. Mee et muss een awer soen, datt och eng gewëss Resistenz do war um Niveau vun dem, och vun deene Responsabelen, vun de politesche Responsabelen, fir ze soen, Ginn dat elo 3 Joer, ginn dat 4 Joer, gëtt dat e Bachelor, gëtt dat e Bachelor plus e Master eent oder eppes esou, datt dat onwahrscheinlech vill Zäit gebraucht huet, soudatt mer eigentlech eréischt deen Accord kritt hunn 2005 am Juli, ech mengen dat war ronderëm de 14. Juli. An. wou mer dunn am Fong geholl hu missen an 2 Méint, nach 2 Méint Zäit hate fir dat op d'Been ze setzen, dat sollt am September starten. Dat war schonn eng Vreck, dat war wierklech eng wüst Saach, well do wéineg Zäit do bliwwen ass. Well mir haten deemools gesot, solle mer dann net léiwer nach eréischt 2006 starten, mee dat war, dat war net schonn nëmme zur Diskussioun, dat huet du missen och direkt lass goen. An ech denken do eben an där Virbereedungszäit, déi mer gemaach hunn, also vir 2005, also dat Joer 2004 plus den Ufank vun 2005, war natierlech och staark geprägt duerch deen Decotec-Projet, well do innerhalb vun deene Leit, déi an der Uni geschafft hunn, do huet jo nach déi al Formatioun funktionéiert an dat huet ee ganzt Jor, dat ganzt zweet Jor no deem Decotec, no där Decotec-Approche do awer funktionéiert. An do koum awer eng staark Initiativ, eng staark Beweegung, wou Leit gesot hunn, dat ass awer net schlecht, wat mer hei maachen. An dat war u sech da e bësselchen d'Basis, op där mer dann deen BPSE-Programm a senger Struktur, wéi en haut ass, da gemeinsam developpéiert hunn. Et ass awer net esou, datt ee ka soen, dat stung 2005 esou, wéi et haut ausgesäit. Nee, dat ass jo permanent an enger Evolutioun, dat ass dynamesch. Mir versiche jo permanent dann och ze reflektéieren, wat leeft gutt, wat leeft net gutt, mat de Studenten driwwer ze diskutéieren a wann déi dann och soen, hei lauschtert mol, dat do, dat ass awer net, dat ass net immens, wéi dat funktionéiert an dat kënnt een awer esou verbesseren, da muss een eben mat all deene Leit, déi déi eben dru schaffen, versichen, fir déi permanenten Entwécklung, eng permanent Entwécklung duerchzezéien an och eng Optimisatioun dann ze kréien. Dat ass jo och e bëssen déi Ufanksiddi, déi mer haten, wéi mer och bei deem Decotec-Projet ugefaangen hunn, datt een eben eng Gemeinschaft kreéiert vun all de Leit, déi participéieren, also vun de Studenten, de Formateuren heibannen an deene Leit, déi dobaussen an de Schoulen als Formateurs de terrain sinn. Also do kënnt dat dach e bësselchen zesummen, datt een nëmme ka gemeinsam do och eng flott, eng flott Entwécklung an eng Entwécklung, déi och de Besoin vun all deene Leit gerecht gëtt, datt een esou Saachen da kann zesummeféieren an och an eng Richtung weiderentwéckelen.